En un pequeño pueblo abrazado por campos dorados que se extendían como un océano infinito bajo el sol, y montañas que alzaban sus picos hacia el cielo como guardianes silenciosos, vivía Joaquín, un abuelo de 73 años con el cabello blanco como la nieve que cae en invierno y una risa que resonaba como campanas en la plaza del pueblo, llenando de vida cada rincón donde llegaba su voz. Joaquín era un hombre querido por todos, conocido por su amor profundo por las tradiciones que había heredado de sus padres y abuelos, por su taller de carpintería donde pasaba horas interminables creando piezas de madera que parecían cobrar vida con cada tallado, y por las historias que narraba junto al fuego en las noches frías. Historias que transportaban a los niños y adultos a mundos de fantasía, llenos de héroes, aventuras y lecciones que se quedaban grabadas en el corazón. Cada tarde, su nieto Lalito, un chico de 15 años con ojos brillantes como el sol de la mañana, un cabello castaño que se alborotaba con el viento y un corazón rebosante de sueños que parecían no tener fin, llegaba corriendo a su casa después de la escuela, con el aliento entrecortado y una sonrisa que iluminaba el aire a su alrededor. Lalito adoraba a su abuelo con cada fibra de su ser. Para él, Joaquín era como un héroe sacado de los cuentos que le leía de pequeño, alguien que siempre tenía una respuesta sabia para cada pregunta, un abrazo cálido que lo hacía sentir protegido y una lección que lo guiaba en los momentos de duda. Pero había algo que Lalito guardaba en lo más profundo de su pecho, un secreto que le pesaba más que las mochilas llenas de libros que cargaba a diario, un peso que lo seguía como una sombra silenciosa, creciendo con cada día que pasaba. Lalito sabía que era diferente desde que tenía memoria, desde esos días en que jugaba en el patio de la escuela y observaba el mundo con una curiosidad que iba más allá de lo que sus amigos parecían entender. Le gustaban los chicos, y no las chicas como sus compañeros de clase parecían esperar con entusiasmo cada vez que hablaban de sus futuros enamoramientos, de las cartas de amor que escribirían o de los bailes de fin de curso a los que asistirían con sus primeras novias. En su corazón, Lalito había encontrado un amor puro y dulce por un compañero de clase llamado Mateo, un chico de sonrisa tímida y ojos que parecían reflejar el cielo en un día despejado, un compañero que compartía con él su pasión por la pintura y los atardeceres que transformaban el cielo en un lienzo de tonos naranjas, rosas y dorados. Juntos pasaban horas en el parque del pueblo, sentados bajo un roble centenario que había sido testigo de generaciones, dibujando en sus cuadernos con lápices de colores que daban vida a sus sueños, riendo con las pequeñas travesuras del viento que movía las hojas a su alrededor, y soñando con un futuro lleno de colores, viajes y posibilidades infinitas. Lalito sentía que su amor por Mateo era como una flor que crecía en su interior, hermosa y frágil, con pétalos que temblaban ante la idea de ser descubierta por el mundo. Temía que si alguien la veía, especialmente su abuelo Joaquín, la arrancaría de raíz con palabras duras o miradas de desaprobación que partirían su corazón en dos. Porque Joaquín, a pesar de su bondad infinita y su risa que podía calentar el día más frío, tenía ideas antiguas que había heredado de una época diferente, ideas que chocaban con los sentimientos que florecían en el corazón de su nieto. En más de una ocasión, Lalito lo había escuchado hacer comentarios despectivos sobre las personas que amaban a alguien de su mismo género, palabras que caían como piedras sobre el alma del chico. Mientras trabajaban juntos en el taller de carpintería, tallando madera bajo la luz de una lámpara que parpadeaba con el viento, o mientras paseaban por el mercado del pueblo, eligiendo frutas frescas y saludando a los vecinos, Joaquín decía cosas como que eso no era natural, que las familias debían seguir un orden tradicional, que el amor verdadero solo podía existir entre un hombre y una mujer, como si las reglas del corazón pudieran escribirse en piedra y aplicarse a todos por igual. Cada palabra era un golpe silencioso que hacía estremecer a Lalito por dentro, un eco que resonaba en su mente durante horas, pero él nunca se atrevía a responder, nunca se atrevía a alzar la voz. Amaba demasiado a su abuelo, lo admiraba con cada fibra de su ser, como para enfrentarlo o desafiarlo. El miedo a perder el cariño incondicional de Joaquín, a ver decepción en sus ojos o a sentir que su amor se desvanecía, lo mantenía en un silencio que se volvía más pesado con cada día que pasaba, como un yugo que cargaba sobre los hombros. Sin embargo, cada vez que veía a Mateo, cada vez que sus manos se rozaban por accidente mientras pintaban un nuevo dibujo, o cuando sus miradas se cruzaban en clase y el mundo parecía detenerse por un instante, el secreto se hacía más grande, como un río que crece tras una lluvia interminable,
y Lalito sentía que si no lo compartía pronto, iba a estallar en 1000 pedazos, dejando su corazón expuesto y vulnerable. Una tarde de otoño, cuando las hojas caían como lluvia dorada y el aire olía a tierra húmeda y a promesas susurradas por el viento, Lalito y Joaquín estaban sentados en el porche de la casa, un lugar que siempre había sido su refugio, un espacio donde el tiempo parecía detenerse y solo existían ellos dos. Joaquín tallaba una pequeña figura de madera, un caballito que había prometido regalarle a Lalito para su próximo cumpleaños, moviendo las manos con una precisión que solo los años de experiencia podían dar, mientras tarareaba una vieja canción que su propia madre le había enseñado décadas atrás. El chico, con las manos temblorosas y el corazón latiendo como tambores que anunciaban una tormenta, miraba el horizonte, donde el sol se despedía con un abrazo de luz, buscando el valor que necesitaba para romper el silencio que lo había acompañado por tanto tiempo. Finalmente, con la voz entrecortada como si las palabras lucharan por salir de su garganta, dijo: «Abuelo, ¿puedo hablar contigo de algo importante?» Joaquín levantó la vista, sus ojos arrugados y llenos de sabiduría brillando con una curiosidad tranquila. «Claro, pequeño, ¿qué tienes en mente?», respondió con una sonrisa que siempre había hecho sentir a Lalito seguro, como un faro que guía a los barcos en la tormenta. Pero esta vez, esa seguridad parecía desvanecerse bajo el peso de lo que estaba por decir, y Lalito sintió que sus piernas temblaban como hojas al viento. Respiró hondo, sintiendo que el aire quemaba en sus pulmones como fuego contenido, y cerró los ojos por un instante, imaginando la sonrisa de Mateo para darse fuerza. «Abuelo, yo soy gay. Me gustan los chicos. Estoy enamorado de alguien. Se llama Mateo, y es increíble. Es bueno, amable, y me hace feliz cada vez que estoy con él. Me hace sentir que puedo ser yo mismo sin miedo. Pero tenía miedo de decírtelo porque sé que no te parece bien, porque he escuchado lo que dices sobre esas cosas, y no quería que me vieras diferente, que dejaras de quererme». Las palabras salieron rápidas, como un torrente que finalmente encontraba su camino, y luego bajó la mirada, esperando el rechazo que tanto había temido, el silencio que podría romper su mundo en dos, dejando solo fragmentos de lo que una vez fue. Joaquín se quedó en silencio, y el mundo pareció detenerse a su alrededor. Su rostro, normalmente lleno de calidez y vida, se endureció por un momento, como si una sombra hubiera cruzado su alma, como si los ecos de sus propias palabras del pasado regresaran para enfrentarlo. Dejó el caballito de madera sobre la mesa con un sonido suave que rompió el silencio, y se recostó en su silla, como si necesitara tiempo para procesar lo que acababa de escuchar, para ordenar los pensamientos que giraban en su mente como hojas atrapadas en un remolino. Lalito sintió que el tiempo se alargaba, que cada segundo que pasaba sin una respuesta era como una eternidad, un abismo que lo tragaba poco a poco, dejando solo el eco de su propia voz. Finalmente, Joaquín habló, su voz más seria de lo que Lalito jamás había escuchado, con un tono que llevaba consigo el peso de los años y las lecciones aprendidas a través del dolor. «¿Por qué no me lo dijiste antes, Lalito? ¿Pensaste que iba a dejar de quererte por algo así? ¿Que algo tan pequeño podría cambiar lo que siento por ti?», preguntó, y en sus palabras había una mezcla de sorpresa, tristeza y algo más, algo que Lalito no podía descifrar del todo. Lalito levantó la vista, sorprendido, con los ojos llenos de lágrimas que reflejaban el cielo gris del atardecer, un cielo que parecía contener su aliento. «Es que, siempre dices cosas sobre cómo debería ser el amor, sobre lo que es correcto y lo que no, y pensé que te ibas a enojar, que ibas a pensar que estoy mal, que no encajo en lo que esperas de mí, que no soy el nieto que imaginabas», explicó con voz temblorosa, como si cada palabra fuera un paso hacia un terreno desconocido. Un terreno donde no sabía si encontraría aceptación o rechazo. Joaquín suspiró profundamente, un sonido largo que parecía llevar consigo todos los errores de su pasado, todas las palabras que había dicho sin pensar en el daño que podían causar. Por primera vez, Lalito vio algo nuevo en los ojos de su abuelo. Culpa, un brillo que revelaba que el anciano estaba enfrentando algo dentro de sí mismo, una batalla interna que lo obligaba a mirar su propio corazón. Se inclinó hacia adelante y tomó las manos de su nieto entre las suyas, ásperas por años de trabajo en la carpintería, pero cálidas como siempre, como un refugio que nunca se desvanecía. Lalito,
Escuchame bien. He vivido muchos años, más de los que puedo contar, y he cometido muchos errores a lo largo de mi vida. Errores que han pesado en mi alma como cadenas. Uno de ellos ha sido pensar que sé cómo debe ser el amor para todo el mundo, que puedo decidir que está bien y que está mal para los corazones de los demás, como si el amor pudiera encajarse en una caja que yo mismo construí. Pero ahora, viéndote aquí, con tanto miedo de perder mi cariño, con los ojos llenos de lágrimas por mi culpa, me doy cuenta de lo equivocado que he estado, de cuánto daño han hecho mis palabras sin darme cuenta, y cuánto siento haberte hecho sentir que no podías ser tú mismo conmigo. Joaquín hizo una pausa, buscando las palabras correctas, como si quisiera construir un puente entre su pasado y el presente, un puente que los uniera de nuevo. El amor, pequeño, es lo más bonito que hay en este mundo. Es como el sol que ilumina los campos cada mañana, como el río que da vida a todo a su paso, como el viento que lleva las hojas a lugares que nunca imaginaron. No importa a quién ames, mientras sea un amor que te haga feliz, que te haga mejor persona, que te dé fuerzas para enfrentar cada día con una sonrisa, que te haga sentir que el mundo es un lugar más hermoso porque esa persona está en él. Si este chico, Mateo, te hace sentir así, si te llena el corazón de luz, si te hace soñar con un futuro lleno de colores, entonces es un amor que vale la pena, un amor que merece ser celebrado, un amor que no debería esconderse nunca. Y yo estoy orgulloso de ti por ser tan valiente al decírmelo, por tener el coraje de mostrarme quién eres realmente, de abrir tu corazón a pesar del miedo. Lalito no podía creer lo que escuchaba. Las lágrimas que había estado conteniendo finalmente cayeron, deslizándose por sus mejillas como ríos de alivio, pero esta vez no eran de miedo, sino de una alegría que no podía contener, una alegría que llenaba cada rincón de su alma. ¿De verdad, abuelo? ¿No estás enojado? ¿No me ves diferente?, preguntó con voz temblorosa, como si temiera que todo fuera un sueño del que despertaría y volvería a la oscuridad del silencio. Joaquín sonrió, y esta vez su sonrisa era más cálida que nunca, como un amanecer tras una noche larga y fría, un amanecer que prometía días llenos de luz. ¿Y no, Jarm? ¿Cómo podría enojarme con mi persona favorita en el mundo, con el chico que ha llenado mi vida de alegría desde el día en que naciste, desde el día en que te tuve en mis brazos y supe que haría cualquier cosa por verte feliz? Lalito, te amo con todo mi corazón, con cada latido que me queda, con cada aliento que respiro, y siempre, siempre voy a apoyarte. No importa quién seas o a quién ames, tú eres mi nieto, mi tesoro, mi orgullo, y eso nunca va a cambiar, ni hoy ni nunca, pase lo que pase. El chico se lanzó a los brazos de su abuelo, abrazándolo con tanta fuerza que Joaquín soltó una carcajada que llenó el porche de vida, un sonido que parecía devolverle al mundo su ritmo natural. Tranquilo, pequeño, que este viejo todavía necesita respirar. Bromeó, pero también había lágrimas en sus ojos, lágrimas que reflejaban un cambio profundo en su alma, un cambio que lo hacía sentirse más ligero, más humano. Esa noche, mientras compartían una taza de chocolate caliente que llenaba la cocina con un aroma dulce que envolvía todo como un abrazo, Joaquín le pidió a Lalito que le contara más sobre Mateo. Lalito, con una sonrisa que iluminaba la habitación como una lámpara en la oscuridad, habló con entusiasmo, dejando que las palabras fluyeran como un río libre. Le contó cómo Mateo lo hacía reír con sus chistes tímidos, cómo pintaban juntos bajo el sol del mediodía, cada pincelada una promesa de algo más grande, cómo soñaban con viajar algún día a un lugar lleno de arte y colores, quizás a una ciudad como Florencia, donde los murales contaran historias en cada esquina y las calles estuvieran llenas de vida. Habló de cómo Mateo lo escuchaba cuando estaba triste, de cómo le había enseñado a ver belleza en las cosas más pequeñas, como el brillo de la lluvia en las hojas o el canto de los pájaros al amanecer. Joaquín escuchaba atentamente, con las manos alrededor de su taza, y con cada palabra sentía que su corazón se abría más, como una flor que despierta tras un largo invierno, como si las palabras de su nieto fueran rayos de sol que derretían el hielo de sus prejuicios. Al final, dijo, «¿Sabes, Lalito? Creo que me gustaría conocer a ese chico algún día. Si te hace tan feliz, si te da esa luz que veo en tus ojos cuando hablas de él, entonces ya me cae bien. Quiero verlo, quiero conocer al artista que ha robado el corazón de mi nieto,
quiero darle las gracias por hacerte sonreír de esa manera. Los días siguientes fueron mágicos, como si el pueblo entero se hubiera vestido de colores nuevos, como si el aire mismo estuviera lleno de esperanza. Lalito, liberado del peso de su secreto, parecía brillar con una luz propia, una luz que no podía contenerse. En la escuela, caminaba con más confianza, con la cabeza alta y una sonrisa que no se apagaba, como si el mundo entero se hubiera vuelto más ligero. Sus amigos notaron que su risa era más libre, que sus pasos tenían un ritmo nuevo, y aunque algunos no entendían del todo lo que había cambiado, su alegría era contagiosa, como una melodía que todos querían escuchar. Una tarde, finalmente reunió el valor para invitar a Mateo a conocer a su abuelo, algo que había soñado desde el momento en que Joaquín le había dado su apoyo. Mateo, un poco nervioso pero emocionado, llegó a la casa de Joaquín con un pequeño lienzo que había pintado con todo su corazón. Un atardecer con tonos naranjas y rosas que parecían danzar en el cielo, un regalo para el abuelo de Lalito como muestra de gratitud y respeto. Cuando Joaquín lo vio, sus ojos se llenaron de admiración, como si estuviera frente a una obra maestra que lo transportaba a otro tiempo. «Esto es hermoso, muchacho. Tienes un don, un talento que viene del corazón», dijo, y luego, con una sonrisa que arrugó aún más su rostro, agregó: «Y veo por qué mi Lalito está tan enamorado de ti. Eres un buen chico, y eso es lo que importa. Me alegra que estés en su vida». Los tres pasaron la tarde juntos, sentados en el porche con el viento susurrando entre los árboles, hablando, riendo y compartiendo historias que tejían un lazo invisible entre ellos, un lazo que parecía hecho de hilos de luz. Joaquín les contó de su juventud, de cómo había conocido a la abuela de Lalito bajo la luz de la luna en un baile del pueblo, de cómo había sentido que su corazón latía por primera vez cuando ella sonrió, de cómo el amor los había unido a pesar de las diferencias y las dificultades, de cómo habían construido una vida juntos con paciencia, respeto y un cariño que nunca se desvaneció. Les habló de la importancia de aceptarse a uno mismo y a los demás, de cómo el mundo sería un lugar mejor si todos aprendieran a respetar los gustos, los sueños y las formas de amar de los demás, sin juzgar ni imponer reglas que no pertenecen al corazón, sin tratar de encajonar algo tan grande y libre como el amor. Lalito y Mateo escuchaban, tomados de la mano, sintiendo que, por primera vez, podían ser ellos mismos sin miedo, como pájaros que habían encontrado su nido, como ríos que finalmente llegaban al mar. Con el tiempo, Joaquín se convirtió en un defensor del amor en todas sus formas, un faro de luz en un pueblo que lentamente comenzaba a cambiar, a abrirse a nuevas formas de entender el mundo. Empezó a hablar con sus amigos y vecinos en la plaza, compartiendo lo que había aprendido de su nieto, de cómo un corazón joven le había enseñado a un viejo testarudo a ver el mundo con nuevos ojos, a dejar atrás las ideas que lo habían limitado por tanto tiempo. Al principio, algunos se resistieron, murmurando entre ellos con desconfianza, aferrándose a sus propios prejuicios como si fueran un escudo, pero la sinceridad y el cariño en las palabras de Joaquín tocaron muchos corazones, como gotas de agua que poco a poco erosionan la roca más dura. Los niños del pueblo comenzaron a acercarse a él, pidiéndole que contara más historias, pero ahora sus cuentos hablaban de héroes que amaban sin miedo, de mundos donde todos podían ser quienes eran sin temor a ser juzgados, y los adultos, al escuchar, comenzaban a reflexionar, a cuestionarse, a abrir sus mentes. Lalito, por su parte, se sentía más fuerte que nunca. Saber que su abuelo lo apoyaba le dio la confianza para vivir su vida con autenticidad, para caminar por las calles del pueblo con la cabeza en alto, para hablar con sus amigos de Mateo sin bajar la voz, y su relación con Mateo floreció como un jardín en primavera, lleno de risas, sueños y promesas que parecían crecer con cada día. Años después, cuando Lalito ya era un joven artista reconocido, con sus pinturas expuestas en galerías lejanas donde la gente se detenía a admirar la emoción que cada pincelada llevaba consigo, y Mateo un diseñador de renombre que creaba espacios llenos de belleza, espacios que parecían contar historias de amor y esperanza. Los dos volvieron al pueblo para celebrar el cumpleaños número 80 de Joaquín. El anciano, aunque más frágil, con las manos temblorosas y el paso más lento, seguía teniendo la misma chispa en los ojos, esa chispa que había guiado a Lalito desde niño, esa chispa que hablaba de un espíritu que nunca se rendía. Esa noche,
Bajo un cielo lleno de estrellas que parecían susurrar secretos antiguos, Joaquín levantó su vaso de cristal para hacer un brindis que resonó en el aire fresco, un brindis que parecía llegar hasta las montañas. Por el amor, dijo con voz firme, una voz que llevaba consigo la fuerza de toda una vida. Por el amor que nos une como una red invisible, que nos enseña a cada paso, que nos hace mejores de lo que éramos ayer, que nos recuerda que estamos vivos. Por mi Lalito, por Mateo, y por todos los que se atreven a amar con el corazón abierto, por todos los que sueñan y luchan por ser quienes son, por todos los que no se rinden a pesar del miedo. Que nunca dejen de hacerlo, que el mundo aprenda a celebrar cada latido de amor, que cada persona encuentre un lugar donde pueda brillar sin té.